Пурга ёрос лыдӟиськонниысь одӥгаз висъетын лыдъяны луонтэм мунёос — сыӵе узыр бервылыз «Пурга минё» фестивальлэн. Нырысь ортчытыкузы малпазы вал, кык арлы одӥг пол радъялозы, но соку ик келешлы луэм ужрадэз ортчытыны курисьёс трос люкаськизы. Туэ фестиваль куинетӥзэ ортчиз ни. Но пуштросэз кӧня ке воштӥськиз. «Пурга минё» куноосты ӧтиз. Уго ёрослэн бадӟым лыдпусо юбилеез, 20 соостэк. Фестивале туэ ваньмыз сямен муниципал кылдытэтъёс но пыриськизы. Котькудӥз аслаз воршуд мунёеныз. Ми шуиськом, ведь со шудон гинэ ӧвӧл, ведь минё туж пыдло пыӵамын адямилэн улоназ, со вордӥське но пичи дыръяз минёен, будыкыз но сое минё нуэ, шуом, и вот вань сыӵе веран но, что и кулыкыз но адямилы минё лэсьто вал шуыса. Юбилейлы луыса ёросын трос пумо ужрадъёс ортчизы. Вордӥськиз гимн, «Пичи Пурга — бадӟым луонлыкъёс» слоган. Лулчеберет но туризм брендъёссы но выльысь эскерыса потэмын. Вот та лыдпуслы луыса сыӵе аспӧртэм анализ, шуод-а, мар-а, лэсьтэмын вал, и тани ми нырысьсэ лэсьтӥмы, тани татын милям баннермы, нырысьсэ лэсьтӥмы брендъёс, Пичи Пурга ёрослэн культурая брендъёсыз нимамы сыӵе. Милям гинэ татын Пичи Пурга ёросын вань нылкышно «Арганчи» ансамбльмы, арганчиослэн нылкышно ансамбльзы. Ну, нырысетӥ номеро бренд соиз, валамон, милям Брангурт песянайёсмы. Собере тани «Зарни шеп» но фольклор ансамбльмы алигес 40 арессэ пусйиз. Нош мукетыз ас дыраз куке но быдэс Совето Союзлы тодмо луись лулчеберет брендзы — калык хор. Туэ солы 85 ар тырмоз. Та коллектив кӧнялы ке гинэ ёросэзлэсь егит луэ. Со шаерамы ёрос центръёсын кылдытэм нырысетӥез хор. Кырӟасьёс одно ик юбилей шулдыръяськоно вуэм калыклы мылкыд сётозы. Акцент ансамбль сямен ик. Тон шунды, нош мон толэзь, ог-огмес ум адӟиське, витиськом улонмылэсь, мае нош ум валаське. Элькуновидение бере кырӟанъёс табере трос йырын, малы ке шуоно, раз устоез крезьгур таӵе диплом сётӥзы бере тани, собере мылкыд ӝутске тросгес ужаны, и кырӟанъёс кылдо но кылдо. Ну, кызьы шуод, та кырӟанэз юри, может, ӧм гожты на, но та, кызьы шуод, дебют кырӟан-а, мар-а, одӥг пол татын Пичи Пургаын утчам ни кырӟаса, ещё Ижевскын тани кырӟалом, можно шуыны, юри гожтэмын. Ватсалом на, пургаос юбилеязы куное арняе ӧтё. Светлана Добрякова, Елена Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс».